In one vote of no confidence against Zuma, up to 37 members of the ANC voted with the opposition. 5, you can't describe that as significant, but we'll report that 5 members and cite their name to the ANC to put them in ANC processes. What is important here, we have a party political system and people are here on the party list. Nobody contests a constituency, and therefore, when we have discussions in the party and take decisions, they must be binding. Kusasa inkantolo ephakeme iSouth Gauteng izolalela isicelo samalungu we-ANC angeneme azibiza ngeKgalema Disputed ANC. Lamalungu anikele enkantolo ngemizamo yokuphoqa i-ANC ukuba idalule izibalo zamagama abaqokwe ngamagatsha njengamalungu engeziwe esigungu esiphezulu seqembu. Athi uhlelo lokuqokwa kwamalungu alwenziwanga ngendlela efanele, kanti ikomidi lezokhetho le-ANC liyasiphikisana nalesi sicelo. Lamalungu eqembu afuna ukuthi lolu daba kubhungwe ngalo engqungqutheleni yokukhetha ubuholi beqembu nezoqala ngoLwesihlanu.